Halo guys, balik lagi bersama gua Andut Motovlog. Di hari ini kita kedatangan sebuah barang atau sebuah knalpot dari The X Generation Racing Muffler, yang dimana brand ini sebelumnya pernah gue beli knalpotnya, sebelumnya The X Genspire, tapi kali ini kita mau nyobain yang tipe RVR Short. Dan dengan end cap karbon seperti ini, menurut gue kayaknya lebih keren untuk di JX25R gue. Nah, untuk unboxing kali ini gue undang pasangan gue yang bernama Cindy. Jadi kali ini dia yang unboxing knalpotnya. Yuk. Oke, di sini udah ada Cindy yang akan unboxing knalpotnya. Jadi biar nggak bosan, gue mulai yang unboxing knalpotnya. Sebenernya sih gue tipe yang barbar ya, tapi jaim-jaim dikit lah. Jangan sampai jatuh ya. Ya bos. Sayang kalau jatuh. Knalpotnya bagus. Ya kalau jatuh nggak jadi vlog dong. Jadi beli lagi ntar, kamu yang bayarin. Oh my god. Oke, tunjukin dong barangnya kayak gimana. Ini barangnya. Kamu tahu nggak sih ini apa? Knalpot. Knalpot ya? Apa lagi? Knalpot. Knalpot apa ini? Yang jelas knalpot racing. Knalpot racing. Ya benar, nggak salah sih. Ya. Jadi di sini karbon ya. Kita lihat moncongnya mirip kayak Akrapovic. Dan ini karbon juga heat shieldnya. Kalau mau lihat di sini ada serat-serat karbonnya. Jadi ini real karbon. Untuk inletnya sendiri dia sama 51 mm universal. Dan ini pakai bracket fix. Dan di belakang nggak ada tulisan apa-apa sih. Udah gitu doang. Oke. Kamu mau coba buat masang knalpotnya? Cobalah. Nih jadi jadi ini gue udah copot knalpot sebelumnya. Sini tinggal masukin aja. Ayo. Gimana masukin? Kamu aja yang masukin. Masa nggak bisa masukin? Waduh, masukin apa bun? Beneran nih? Iya. Nih diarahin ya. Nah. Oke guys, jadi kita copot dulu ya carbon shield covernya, heat shield covernya, biar lebih enak masuk ya, nggak ada halangan. Dan ternyata gue lupa buat rekam ini juga aksesoris dari dia, itu ada DB killernya. Ternyata ada DB killer guys, jadi bagi kalian yang mau adem-adem jadi tinggal pasang aja. Dan di sini ada per, ada gantungan kunci dan stiker. Oke, kita lanjut lagi ke pemasangan. Oke, ambil knalpotnya. Nih. Sebenarnya gue malu-malu manggil sayang, tapi ayo sayang masukin. Ini emang beda apa gimana? Enggak. Nggak mau. Masa nggak mau? Tuh mau Iya, kan? Mau kan? Harus dipaksa. Goyang-goyangin. Terus. Hah? Ya gampang-gampang lah. Udah mentok. Udah. Oke, sip. Udah masuk secara penuh. Nah, biar gue yang selesain sisanya. Oke, udah kenceng. Oke, udah fix. Coba set secara keseluruhan. Nah, begitulah ya penampakan motornya dan knalpotnya. Dia tipenya short, jadi nggak terlalu panjang. Gue rasa suaranya lebih
kasar daripada DX Generation Spear. Kita bakal tes tanpa DB killer dulu ya. Surprisingly gak terlalu berisik loh. Gue kira bakal berisik banget karena dia tipenya pendek, tapi suaranya masih adem. Di sini komplek perumahan, jadi gue nggak mau geber terlalu kenceng. Nanti aja pas di jalan kita videoin lagi. Nah sekarang kita coba pakai DB killernya ya. Jadi ya lumayan sih bedanya, tapi untuk suaranya sih masih keluar karena dia nggak nutup penuh, masih ada lubangnya. Oke guys, segitu aja video kali ini. Untuk Pure Sun dan Pure Power ditunggu, nanti gue bakal bikin tes dyno di Sportisi Motorsport, jadi bakal ada data untuk powernya gimana. Oke guys, thank you yang udah nonton, like, share, dan subscribe biar berkenan, dan selalu stay safe di masa pandemi ini. Dadah. Dadah.